Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәеи аинвалидцәеи, иҭахаз рҭаацәеи аҳәынҭқарра аҟынтә ироуеит еиуеиԥшым асоциалтә цхыраарақәа. 2022-тәи ашықәс азы 337-ҩык актәи агәыԥ аинвалидцәа атәанчахәытә фонд аҟынтә ироуеит 42 миллиони 298 нызқь мааҭ аԥара. Дара мызкы 10 нызқь мааҭ атәанчахәы рзыԥҵәоуп. Аҩбатәи агәыԥ 2303-ҩык ыҟоуп, урҭ ироуа 7500 мааҭ. 22-тәи ашықәс азыҳәан 223 миллиони 328 нызқь мааҭ аԥара рзоушьҭын. Ахԥатәи агәыԥ 86-ҩык роуп иҟоу, 6000 бжаки мааҭ роуеит, урҭ 6 миллионки 755 нызқь мааҭ рзоушьҭын. Нас иаҳгозар, иҟоуп убри аҩыза категориак Аԥсны аҩныҵҟа ҩ-пенсиак зауо. Ари категориа заҵәык ауп иҟоу, уи иалаҳкааит, азакәан анрыдыркылоз иалыркааит, иҭахаз рҭаацәа, иара ихаҭа данинвалиду. Иаргьы аибашьра далахәын, иаҳҳәап, аби аҷкәыни, аҷкәын дҭахеит, аб аинвалидра анимоу, убри аинвалидразгьы нас иҭахаз рҭаацәа рпенсиагьы роуеит. Урҭ зынӡа ԥшьҩык роуп иҳамоу, аха дара хаҭала иалкааны иҳамоуп, убырҭ ирзоушьҭын исыз ашықәс азыҳәаны 684 нызқь мааҭ аԥара. Иҭахаз рҭаацәагьы категориала еихшоуп, дара рхыԥхьаӡара зықьҩык иреиҳауп. Иаҳхысыз ашықәс азы атәанчахәытә фонд аҟынтәи ирзоужьын 72 миллиони 525 нызқь мааҭ. Иҟоуп арезерв аҿы иҟаз аибашьцәа, абри аибашьра ашьҭахь Гал араион Кәыдры-Аҩхаа иҳамаз ахҭысқәа ирхырҟьаны иҭахаз. Урҭ 231-ҩык атәанчахәы зауо, 15 миллиони 859 нызқь мааҭ аԥара рзоушьҭын. Иара убас арра иахысуаз аибашьра ашьҭахь ахәрақәа иҭахаз 65 ҭаацәа, урҭ 65-ҩык аԥара зауо, 2 миллионк 200 нызқь мааҭ аԥара рзоушьҭын. Резервисты вооружённых сил Республики Абхазия ҳәа акатегориа ара иалкааны исҳәеит. Урҭ аибашьра ашьҭахь Галгьы, нас Кәыдры-Аҩхаагьы иҭахаз, ахәрақәа зауз, урҭгьы пенсиала, цхыраагӡақәа рыла абарҭ аветеран, инвалидцәа, аибашьра инвалидцәеи дареи еиҟаратәуп. Иҭахаз рҭаацәа ироуеит 5500 мааҭ, аинвалидцәа 10 нызқь актәи агәыԥ, аҩбатәи агәыԥ быжьбеи-бжаки, ахԥатәи агәыԥ фбеи-бжаки, егьырҭ аветеранцәа ироуа аҟара роуеит урҭгьы. Нхыҵ Кавказынтәи, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәигьы хатә гәаԥхарала иааны аибашьраҿы иҳавагылаз урҭ 37-ҩык иҭахаз рҭаацәа аԥара зауа ыҟоуп, урҭ 5 миллионки 584 нызқь мааҭ аԥара рзоушьҭын. Нас ишьақәырӷәӷәоуп убри аҩыза акатегориа, аинвалид иԥсҭазаара даналҵлак, иара иҭаацәарагьы ацхыраарақәа роуеит, убас атәанчахәгьы роуеит. Урҭ ироуа атәанчахәы иҭахаз ироуа еиҟаратәны иҟаҵоуп. Убри аҟынтә иаҳҳәозар, иԥсыз аинвалидцәа рҭаацәа 731-ҩык иахьа апенсиа зауа, 22-тәи ашықәс азыҳәан 52 миллиони 116 нызқь мааҭ аԥара рзоушьҭын, арезерв аҟынтәи иԥсыз, аинвалид иԥсыз хәҩык ироуеит, урҭ 438 нызқь мааҭ аԥара рзоушьҭын. Иара убас иҟоуп аперсоналтә пенсиа, урҭгьы аинвалидцәа актәи агәыԥ змоу роуп, убас 36-ҩык апенсиа роуеит, урҭ ирзоушьҭын 5 миллионк инареиҳаны аԥара. Иара убас иҟоуп акатегориа амедалқәеи аорденқәеи змоу, убас Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ змоу 13-ҩык атәанчахәы роуит. Урҭ ҵыԥх ирзоужьын миллионки 158 нызқь мааҭ. Орден Леона захьӡу змоу 257-ҩык, 17 миллиони 839 нызқь мааҭ. За отвагу убри змоу 1760-ҩык ироуеит апенсиа, 114 миллиони 575 нызқь мааҭ аԥара. Абри нас уажәы еидкылан иуҳәозар, тәанчахәы зауз 22-тәи ашықәс 7000-ҩык рҟынӡа ироуит атәанчахәы, зынӡа 2022-тәи ашықәс азыҳәан атәанчахә фонд абиуџьет аҟынтәи ирзоушьҭын 556 миллиони 14 нызқь мааҭ аԥара. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа ибиуџьеттәым рфонд аветеранцәа рзы имҩаԥнагоит еиуеиԥшым аусқәа. Ҳтәыла аҩныҵҟа ахәышәтәра иахысуа ирзоужьын 10-10 нызқь мааҭ. Убыс 546-ҩык 22-тәи ашықәс азыҳәан ацхыраара роут 4 миллионки 190 нызқь мааҭи. Аматериалтә цхыраара абри ачымазара ирыхьыз аилкаара азыҳәан, ахәаԥшра азыҳәан, Аԥсны иналҵны ицо обследование, ус урысшәала уҳәозар, мҩаԥызго убырҭ 42-ҩык ҵыԥх Аԥсны иалҵны ицаны рхы гәарҭеит, убырҭ 560 нызқь мааҭ аԥара рзоушьҭын, уи 10 нызқь инаркны, 30 нызқь рҟынӡа ацхыраара роуеит. Ҳәап, Шәача ақалақь акәзар, иааигәоуп азыҳәан уа 10 нызқь роуазар, наҟ ахара ицо 30 нызқь мааҭ рҟынӡа роуеит. Иахцо рымҩахь инырхо абри аԥарақәа, нас убри хәыҷык цхыраара роурц азыҳәаны ирзоурышьҭуеит аԥара. Иаҳҳәап, иара инвалид ихаҭа ҵыԥхтәи ашықәс иаҳгозар, 30 нызқь мааҭ иоуеит. Актәи агәыԥ, зхала зхы иамыхәо, убри аӡә дицзар акәзар, убри ицугьы 20 нызқь мааҭ иоуан, еицаны 50 нызқь мааҭ актәи агәыԥ ироуан, аҩбатәи агәыԥ 30 нызқь мааҭ. Убырҭ 271-ҩык рхы иадырхәеит убри, ҵыԥх ицеит Урыстәылаҟа аиҳарак, Ермантәылаҟа ицогьы ыҟоуп. Убырҭ ироут 1 миллионки 370 нызқь мааҭ аԥара. Абра хыхь исҳәоз, ҳҳәап, абри Урыстәылаҟа ицоз ҵыԥх 30 нызқь мааҭ зауаз, сынтәа 40 роуеит, урҭ ирыццо аӡәыр дыҟазар, урҭ 23 роуаз, 30 роуеит, уагьы ишьҭыхуп сынтәатәи ҳазҭалаз ашықәс. 273-ҩык аветеранцәа афонд абзоурала рхаԥыцқәа рхәышәтәит, иҟарҵеит апротезқәа. Уи иақәхарџьын 13 миллиони 162 нызқь мааҭ. Ҵыԥхтәи ашықәс азы ари аус иазыԥҵәан 60 нызқь мааҭ аԥара еиҳамкәа, сынтәа акәзар, 100 нызқь мааҭ рҟынӡа ацхыраара ҟарҵоит. Асанатор-курорт ахәышәтәра азыҳәаны 11 миллиони 708 нызқь ныхан, абарҭ рымҩахь ацара ара азыҳәаны 6 миллионки 680 нызқь мааҭ ныхан. Иара убас иуеиԥшым абри аинвалидцәа ирзаархәоит ацхыраагӡақәа, иаҳҳәап, очки, ма ирымоу иахьа оборудование рхы иадырхәо, абатареика аҭахума, мамзаргьы џьара иара ремонтк аҭахзар, убрагьы ирыцхраауеит, убри убас иныхан 6 миллионки 18 нызқь мааҭ аԥара. Аинвалидцәа рфонд абиуџьет аҟынтәи 8 миллион мааҭ Агәыӡератәи агоспиталь иазоужьын амедицинатә мыругақәа раахәаразы. Иара убас, иаҳхысыз ашықәсазы афонд абиуџьет аҟынтәи аветеранцәа хәшәыла реиқәыршәара иахҭынҵан 41 миллиони 511 нызқь мааҭ. Аматериалтә цхыраара роуан иԥсыз аинвалидцәа рҭаацәара. Убас 50 нызқь мааҭ ҭаацәак ироуан ҵыԥх, сынтәа уи шьҭырхит 100 нызқь рҟынӡа. Сынтәа 100 нызқь мааҭ аԥара роуеит иԥсыз аинвалид иҭаацәара. Убыс иныхан ҵыԥх 3 миллионки 200 нызқь мааҭ аԥара. Иара егьырахь иаҳҳәозар, абра аԥыхьа ишысҳәаз еиԥш, рцара-раара Урыстәылоума, Ермантәылоума ицо, абилеҭқәа аахәара, асамолиот, апоезд излацо, 3 миллионки 399 нызқь мааҭ аԥара ныхан. Урыстәыла зҽызхәшәтәыз 33 миллиони 673 нызқь мааҭ аԥара рықәырӡын, иныхан, убрахь ирышьҭит. Иара убас протезирование, апротезқәа раахәара, аинвалидцәа рыҟаҵара, убри миллионк инареиҳаны, миллионк 18 нызқь мааҭ аԥара ныхан. Еидҵаны абри зегьы иуҳәозар, ҵыԥхтәи 2022-тәи ашықәс аинвалидцәа рфонд инахит 139 миллиони 493 нызқь мааҭ аԥара. Иара убри анаҩс, абарҭ афондқәа иҟарҵаз аус анаҩс, абра аԥыхьа исҳәон, атәанчара иҟоу, ироуа атәанчахәқәа, иҟоуп категориақәак иалкааны, иҵегьы ироуа атәанчахәы анаҩсгьы ацхыраагӡақәа зауа. Урҭ аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи ҳара ҳаминистррала ироуеит, ус ишьақәырӷәӷәоуп ф категориак, урҭ иреиуоуп зыҷкәын заҵәы дҭахаз, ҩыџьа заҵә дҭахаз, агьи аинвалидцәа актәи агәыԥ змоу, урҭ ироуеит ацхыраагӡа, 10 000 мааҭ тәанчахәны ироуеит, 10 000 мааҭ цхыраагӡаҵас ироуеит аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи. Убарҭ акатегориақәа рызегьы еидкыланы иугозар, ҵыԥх ирықәҳарӡит ҳминистрра аҟынтәи, аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи иҳауаз аԥарақәа рҟынтәи 55 миллиони 217 нызқь мааҭ аԥара. Аԥсны асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистрра иара убас анхарҭа змам ҳтәыла ауааԥсыра анхарҭақәа рыла еиқәнаршәоит. Уи апрограмма аҟынгьы иалкаан ирымоуп актәи агәыԥ аинвалидцәеи аибашьраан иҭахаз рҭаацәеи. Ҵыԥхтәи ашықәс ҳгозар, уа ԥшь-ҭаацәак роуп, 2 миллионки бжаки ацхыраара роут. Сынтәа иацҳҵеит уи апрограмма, убри актәи агәыԥ змоу аинвалидцәа арзаҳал алазҵаз зегьы ҳрыхәаԥшит, убри нас рызегьы ацхыраара роуратәы иҟаҳҵеит. Егьирахь макьана иаҳцәынханы иҟоуп, арзаҳал зҩыз рацәоуп, иҭахаз рҭаацәа, урҭгьы сынтәатәи ашықәс уажәшьҭа иаҳаркит, аха ҳаԥхьаҟа иааиуа ашықәсқәа рзыҳәан урҭ акатегориақәагьы ҳрыхәаԥшуеит, анхарҭатә ҭыԥала реиқәыршәара азыҳәан. Абри зегьы исҳәаз сара, ҳара ҳминистрра иҟанаҵаз аусқәа имҩаԥнагаз зынӡа 57 миллиони 717 нызқь мааҭ аԥара азоуҳашьҭит. Атәанчахәы 556 миллиони 14 нызқь мааҭ аԥара аунашьҭит. Аинвалидцәа рфонд аҿы 139 миллиони 483 нызқь мааҭ. Зегьы ааидҵаны иуҳәозар, абри ҳара ҳминистрра иаҵанакуа, ахылаԥшра зынаҭо абарҭ аусбарҭақәеи рус аҿы ҵыԥхтәи ашықәс азыҳәаны 753 миллиони 217 нызқь мааҭ аԥара оушьҭын. Аминистр Руслан Аџьба иазгәеиҭеит аветеранцәеи иҭахаз аибашьцәеи рхәыҷқәа рҵарахә аминистрра ишахнамшәаауа. Иара инаҵшьны иҳәеит ари азҵаара аҳәынҭқарра аҟынтә адгылара шамоу. Арзаҳалқәа рҩуеит, аҳәынҭқарра ахада ишҟоума, аԥыза-министр ишҟоума, аҵарадырра аминистр ишҟоума, убрахь, убрантә ироуеит еиуеиԥшым ацхыраарақәа, уи Аԥсны аҩнуҵҟа амацара акәӡам, Аԥсны анҭыҵгьы аҵара зҵо рхәыҷқәа рҵара иахыршәаауеит. Уи нас аибашьра иаалгеижьҭеи уи аҩыза апрактика мҩаԥыргоит, есымшагьы иҟоуп. Иара анаҩсгьы иаҳҳәап, агәабзиарахьчара аминистррагьы еиуеиԥшым апрограммақәа мҩаԥнагоит, абри агәабзиарахьчара аганахьала, ахәшәтәра аганахьала аветеранцәеи аинвалидцәеи ацхыраара рыҭара уигьы мҩаԥысуеит. Арезерв аинвалидцәагьы, аибашьра аинвалидцәагьы рхәыҷқәа 18 шықәса рхыҵаанӡа аӡәыцыԥхьаӡа 1000 мааҭ рзацлоит абри ироуа апенсиа. Ааигәа жәлар реизараҿы ирыдыркылеит азакәан Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рыстатус шьақәзырӷәӷәо. Азакәан еилнаргароуп аибашьра иалахәызи, аибашьраан ахырӷәӷәарҭақәа рҿы абџьар зкымыз, аха афронт иацхраауази, иара убас аинвалид истатус зыхәҭоу, урҭ рҭаацәа иарбан социалтә гарантиақәоу аҳәынҭқарра аҟынтәи ироуа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.